Bilginova kanalından herkese selamlar dostlar. Bugün yine House of the Dragon dizisinde merak edilen bir soruyu inceleyeceğiz. Biliyorsunuz ki House of the Dragon yayınlanacak 10. bölümüyle sezon finali verecek. Ancak fragmanda gördüğümüz ve 10. bölümde de izleyeceğimiz üzere yeni bölümde yine bir ejderha ile tanışacağız. Bu ejderha yine ejderhaların dansı sırasında kritik anlarda yer almış olan Vermithor. Fragmanda gördüğümüz üzere dizide ejderhayı uzun zaman sonra uyandıran kişi ise Daemon. Peki gelin o zaman Vermithor iç savaş sırasında diğer ejderhalara göre ne kadar büyük incelemeye başlayalım. Tabi dizi hakkında spoiler olmaması açısından bazı bilgileri bu videoda söylemeyeceğim ve sadece Vermithor'un diğer ejderhalara nazaran büyüklüğünü inceleyeceğim. Öyleyse kanalıma abone olup videoları kaçırmamak için bildirim zilini de açarsanız çok sevinirim. Vermithor Targaryen hanesinin en büyük ejderhaları olan Balerion, Meraxes ve Vhagar kadar büyük olmasa da bu ejderhalardan sonra Targaryenların en büyük ejderhalarından bir tanesiydi. Vermithor aslında bir diğer adıyla Bronz Öfke olarak da adlandırılıyordu. Bunun nedeni ise büyük bronz kanatları ve oldukça korkunç bir görünüme sahip olmasından dolayıydı. Ejderhaların dansı olarak bilinen savaş sırasında Vermithor neredeyse 100 yaşında olması nedeniyle aslında oldukça büyük bir görünüme sahipti. Hatta bu savaş sırasında 200 yaşlarında olan Vhagar'dan sonra en büyük ejderha Vermithor'du. Yani Vermithor'un Vhagar'dan sonra ikinci büyük ejderha olması bu savaş sırasında dikkatleri üstüne çekecek önemli bir ejderha olduğunu da kanıtlıyor bizlere. Tabi dizideki diğer ejderhaların da büyüklükleri göz önüne alındığında Vermithor'un diğer ejderhalara kıyasla büyüklüğünü görmekte oldukça ilginç olacak. House of the Dragon her ne kadar Targaryen iç savaşına odaklansa ve iki taraf arasındaki siyasi entrikalara yer verecek olsa da bu entrikaların sonunda odaklanılacak en büyük olay ejderhaların savaşı olacak. Bu sezon ekran süreleri ne kadar az da olsa oldukça fazla ejderha ile tanıştık. Nihayet 10. bölümde tanışacağımız ejderha olan Vermithor'da Kral Jaehaerys'in ölümünden bu yana başka bir biniciye sahip olmadığı için uyandırılacak olması beni bir hayli heyecanlandırıyor. Vermithor, Fatih Aegon'un Westeros'u fethederek 7 krallığın lordu olduğu zamanlarda doğdu. Bu süre içerisinde Jaehaerys doğduğunda aslında Vermithor hala bir yumurtaydı. Çünkü biliyorsunuz ki Targaryen adetlerine göre doğan Targaryen çocuklarının başucunda bir ejderha yumurtası bulunması adettendi. Yani Bronz Öfke olarak adlandırılan ve erkek bir ejderha olan Vermithor'un ilk binicisi de Kral Jaehaerys'tir. Vermithor 55 yıl boyunca Kral Jaehaerys'i binicisi olarak kabul etmiş ve ondan sonra uzunca bir süre kimse tarafından sahiplenilmemiştir. Jaehaerys, Westeros'un fethedilmesinden 48 yıl sonra zalim kral Maegor'a karşı isyan başlattığında Vermithor, Balerion ve Vhagar'dan sonra yaşayan en büyük 3. ejderhaydı. Yani Maegor'un ölümünden sonra Jaehaerys'in 14 yaşına tahta geçtiğini düşünürsek, Vermithor aslında bu kadar kısa bir sürede oldukça büyük bir görünüme kavuşmuş ve en büyük 3. ejderha olarak anılmaya başlamıştı. Bu da bize Vermithor'un büyüklüğü ve gücü açısından oldukça fazla bir fikir veriyor aslında. Kral Jaehaerys'in ölümünden sonra tahta Viserys'in geçmesiyle birlikte Vermithor ejderha kayasındaki mağaralardan birinde kalmaya başlamıştı. Viserys'in ölümünden sonra çıkan taht kavgası ile birlikte Rhaenyra'nın oğullarından biri olan Prens Jacaerys Valerion, siyahların yeşillerin gücüyle baş edebilmesi için daha fazla ejderhaya ihtiyaçları olduğunu söyledi. Böylece yaklaşık 30 yıldır binicisi olmayan Bronz Öfke'yi sıradan bir demircinin piçi olan Hugh Hammer sahiplenebildi. Bu sırada ejderha zaten inanılmaz derecede büyüktü ve neredeyse 100 yaşlarındaydı. Vermithor bu sırada her ne kadar Vhagar'dan sonra en büyük ikinci ejderha olarak anılsa da Vhagar'ın 200 yaşında olduğunu düşündüğümüz zaman aslında yaşasaydı 200 yaşına geldiğinde Vhagar'dan muhtemelen çok daha büyük olacaktı ve belki de Balerion'un büyüklüğüne yaklaşabilecekti. Mesela Vermithor'la Drogon'u büyüklük açısından karşılaştırırsak ortaya nasıl bir sonuç çıkacak bakalım. Drogon oldukça hızlı büyüyebilmesinden dolayı Balerion'un reenkarne olmuş hali, yani yeniden dünyaya gelmiş hali gibi düşünülür. Ancak Drogon ne kadar böyle görülse de en son gördüğümüz hali kesinlikle Vhagar'dan çok daha küçük. Vermithor'un ise Vhagar'dan sadece biraz daha küçük olduğunu düşünürsek Drogon Vermithor'dan da küçük bir boyutta kalmış oluyor. Tabi Drogon iki ejderhadan da genç olduğu için onlardan küçük kalsa da hepsi aynı yaşlarda olsaydı çok büyük ihtimalle Drogon Vermithor'un yanında hiç olmadığı kadar büyük gözükecektir. Tabi aynı zamanda Vhagar'dan da daha büyük gözükebileceğini düşünüyorum. Vermithor'u büyüklük açısından Caraxes'le kıyaslarsak eğer ortaya yine çok da farklı sonuçlar çıkmayacak aslında. Öncelikle Caraxes yine en öfkeli ve güçlü ejderhalardan biri olarak bilinir. Bunun yanında Caraxes de hatırı sayılır bir büyüklüğe sahip olsa da asıl özelliği boynunun da diğer ejderhalara göre biraz daha uzun olması onu biraz daha farklı kılıyor. Böylece olduğundan daha uzun olarak gözükebiliyor. Ancak yine de kitapta Vhagar'ın Caraxes'in 2 katı büyüklüğünde olduğu belirtildiği için aslında Vermithor'un yanında da Caraxes'in de oldukça küçük kalacağını söyleyebiliriz. Yani dostlar sonuç olarak Vermithor izleyeceğimiz iç savaş sırasında Vhagar'dan sonra en büyük
büyük ikinci ejderha olduğu için oldukça büyük bir önem taşımakta. Evet dostlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Tabii bu tarz videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.